Trevor Gatefold International Sogadin Lárionad Forbartha Commentator Clascail Míchéal an Abbotstown Cliax agus sin ag súlas an tarna cluiche Leathcheannais sa Craobh Sóisir gábhílegs a fithe chathair Londain agus na Stáit Aontaithe a Tráchtaire a chéile. Tá sa going hena féin go bhfuil nua ára cáilethe don cluiche cheannais déadhanig sin cluiche bheagarsúil I barc an Crócaig Tráchtaire déadhanig bhuaidir Warwickshire sa chéad cluiche Leathcheannais Tráchtaire Ein Chúlín Diag I gine 8 Gúlín a céimh los I cluiche cheannais sinní an cheist fuór an sao Tráchtaire. Deis a going, súla chaf chun caingar na fórna bheith adul chun parc an sao Tráchtaire agus tas nóid le Londain. Sa cúl tas nóid Gavin McAvoy agus cosantóirí ládró sa cór an lína lán cúl ach go háirithe le Owen Riley, Patrick O'Connor agus Matthew Tierney. Siad Ryan O'Connell agus Noel Maher a bheith le chéile lár parc dómh Tráchtaire agus sé Ryan Ford in san lína latosig ó chuman na Parnells a bheith mar chaptein Tráchtaire orthe. Tá lína lán tosig bríomhar go maithangúlar na cúla aimsú for Alfie McNulty cúla agus gá chúlín I gine Warwickshire I gréibh na Breataine agus tá Sean Hickey agus Aidan McGarvey lán ábalta cuidú Tráchtaire chlár na scór freisin. An son na Stáit Aontaithe seo an chéad uair riomhdómh a bheith ghlacha páirt in san Commentator seo agus I tacha ó Hín agus ó Chongar ó Philadelphia, Boston, Detroit, Chicago agus San Francisco an seo go dtí á clí Tráchtaire. Shane McCarthy hosnóg sa cúldómh agus sé John Lynch nó Jack Martuchtair ó chuman chorcaig I Abbotstown a tá mar chaptein sa lína leachúil. Owen Morrissey agus Charlie Sheehan Lord na Parca agus a rís tosathe anna bhríomhar Mark Dunphy, Aaron Corr agus ahrú déanach bhain déanta in san lína lán tosig ní hosnóig Owen Gormley ag seans go dteach séisteach bail tosnóig Michael Kerr ó Gael Chonamara ó Boston istigh ina áil siúd in san lína lán tosig agus an bhirteile an dóthaobh Declan Kelly agus Brian McDade. Se an slua fós I buint hena bhas cuasaí bhí anna slua sicht an chéad cléad tá siad fanta don tarna cléthe Leathcheannais an so agus mar bhí mé ará tá going hena héin go bhfuil nua áiricin san cluiche cheannais a céimh lotha déadhanig I barc an Crócaig sinníon cheist fuór agus stáid seo dóthaobh ag súil le bheith páirteach an lámór sin mar le fuair na Stáit Aontaithe well níl si tris a bheith le chéile a ceithre bhhabhtar fad bhí trílacha I mí dhearr fór se chatte ar nó tír olmhór ní hé rudéisce bheith taistil go dtí tréáil bhí campa ilúna chun an son in tús mí angar agus an son réáil siad uairháin eile ó chuin agus an son de lúns chatte an idir straachtaí limnach agus tá siad treis an teachtainna chafad son go leor ibredinte le Corlan na Moon an son I carú lotha agus ganadidir limnach ar bheith cúpla lábhíidir ag gimirta go na móna líon ihe de Mart agus an son slítar an sodí átha clí a réir agus Saimúil go mátá chuirsaí Commentator Clascail á dhimirtin chuige chathair éagsúil ins na Stáit Aontaithe agus obair á dhéanamh go níos tócha an Spórt a chuir chun cain. Well madidir le Londain tá Craobh na Sóisir tu go lotha sé bhhabhtar fad ach an ceantar na catúdal siirtí 9-8 Má se be si ggéirigh dulginn Craobhanmh agus fiechant más féidir áit a bhaintach in san Craobh agus é thart lína ach beidh dúláán láidir ó sa cóir an sa Tráchtaire mar tá mé féintach fear agus fear mhóra go dtí na táin go cinnte ó na Stáit Aontaithe a bheith os a gcóir an sa Tráchtaire. Ní fada uanganis cafisteach na Peile an so in Míchéal an Abba agus rivision so go méid an dá hÉireann cura I láthair an réiteoir Tráchtaire ná fearchúnta an chlár ó Strád na Cathrach agus sin é Niall Quinn cai go bhfuil seachtain Willie Clancy agus an cheol fáchan íige nach cha sin so Tráchtaire agus é a bheith I bhaile na fadóige agus ní fadúganis an Tárán Náisiúnta agus na himmarthirí ón dáthaobh a dul trasna agus is an cáil dul chuid is na honnaithe dul isteach in san Ardán. Se tá na fórna an dáthaobh a dul línar lína le chéile an son agus buchasá ghóilt an son de gachtain na cabhar chuna comórtas a caigrú agus mar derm sin ní fadúganis an Tárán Náisiúnta ceann na hÉireannach dar nó agus mar derm se áid sa Leathcheannais antas na bútóirí Loch Leanta mór an dáthaobh ach ar an na bhíonn tá a gcuinganis. Your foot. Get it, see your foot. Get it, put your mouth. Get it, put your mouth.
Tá slúmór baile isteach an so tránóna go dtí an Lárionad Forbartha chuid cumann an Luachlas Gaile Maile Naba agus bhfuil tá ag súl go mór leis an gluthe Leathcheannais sa Londain agus na stáitínta Tráchtaire a chéile dar nó Londain na caithna gansathe glasa agus na ceang bhána an son agus gorm ag na stáitínta agus se tá ag súl leis an gaibhlann mar derm se bhí sé níos deachar go cinnte ar na stáitínta teach le chéile ach tá tígursanta tá fánar bheithan sá agus Londain dar nó ní héin rud éiscéh taisteal os na clubban éagsúla anna chuid stars na clubban sin idir Tirconal Gaels agus na Parnells agus Naomh HÉireann agus Round Towers Masha go leor clubbanna omráitecha I Londain páirteach ar an bhuain hóisiir sa agus iad go léir go dainn rugach I Londain nó an sasna iad agus ceannas rudí bhíidir déanamh le blianta beag an nús ná é seo a chúsáid mar sa sláire go bhaid na himreóirí seo dulraig go dtí na fórna seintir agus aríonn son le feiscint agus cuidmhacha dulraig le blianta beag an nús. Tá fear an chlár agus sin é Niall Quinn sásta go bhfuil gacrad Olav agus ag go deire é sin caite isteach agus deis bátamháin eile dá héh choirí sorta chéile a chaimsiúnta mar derm se dechar léamh cé bheith an uachtar nuair nach bhfuil mórán taí choirí chéile ach tá lús in Londain ag tús na himreannta címan an ceann ibristeach bátamháin eile go dtí Alfie McNulty fuair sé cúlma a gcuine Birmingham agus Warwickshire a riam in san cluiche bhíá Gréibh na Breataine agus nóil maithranis dul ó gcuine go duine seachtí Ryan O'Connellinis ceann san ibre trí dechartaí ag nuairach nó ag na stáitínta lámh a leagant ar an beilin mar go bhfuil únéireacht domlún ón gahaisteach ag Londain agus bátamháin siar eile go dtí nóil maithar agus seansanis fécinn bhfuil slí éigeant eile tríd maithar a ríist. An Dave sá tá trúir glár na peile Ryan McCready dunacha agus Dara Griffin comá os na Parnells. Griffin a maithar an glíán son agus go duine an feile slí amach chuig an isis. Well, bhí sé súil leis an pass ní bhór Ryan McCready ó Gael hÍorchonal fósa dul contósigh agus ag go deire. Náisiún son feile le Matthew Tierney má se Londain ag glórig slí ag an tríd an son ag tús na himreann son Green ag bagir teachtamachchas ó Tróna das seansanis ag nóil maithar an countson ag go deire áfachar héamh na lámh deise agus ar fóríl agus an chéad hÉireann ó Londain leis na himreóirí ar fad a rugach I Londain agus an sasan agus go dainn ar an Dave eile an chéad hÉireann os na stáitínta gur rugach gach duinecha creidú nácreid America agus tá sé sin dochreide tá slucht nó an nuoine maintre ar fad buinte léir agus raimid tréad chuideachas son ar bhail hí an tifga cadrih fubli Mary Redmond an a chabhraach rih ré agus ólas go leor tucha fés na himreóirí go leor buinte dúna ngáil ag tiismóirí reintas na himreóirí ó na stáitínta agus go dainn an captain sin é John Jack Lynch mar thugann siad ar héin agus mar dúirt Mary Lumsa dúirt sé part-time farmer tá sé ach full-time charmer sin in captain ag na stáitínta ceann léit a go háling isteigh ag Ronan Orford agus fear Chicago teachtamach bátamháin eile tá siad mór tá siad téigrethe ach tá scill agus cumas na peilecha ionta gan éon ceist freisin. Is Declan Kelly. Scór le feiscin fós antá Maile Naba tá farc ar aus ar fad ní dúnm go bhacha mé páir chomá hem líana is an ceannatá going an sa Tróna inis na stáitínta sa tóir ar a céad scór antá agus sleanaisteachtaí Declan Kelly ó Wolftones Chicago agus ag go deire briste amach an son
ag Londain agus seans about one eile Tráchtaire núnsaí tá sé cóngra téigrethe agus an dá hÉireann ag seasamh taobh le Míchéal son hí me raibh Cluiche níl scuil an réiteoir leis an immert á bhar Londain sínta an son ach ag deir an réiteoir sásta ligant an immert leanúnta raig díogarníocht tá Ryan Ford an captéine Tráchtaire ar na cos isteach fada le Ryan O'Connell chum an Naomh Clarets agus Rís, tá sé glóir slí ag an trí lús beidir níos mó le feiscint sa céad cúpla nómad ná an Cluiche Leathcheannais Dearnach agus Dara Griffin inis. Seansar ag Coolín an Council ag Griffin ag Casa agus ag Dara hÉireann seasnán an son ó chuman Parnells Griffin leis an géad scór an so Tráchtaire an iirecht an son aige. Martin Climax and Climax on reached to the Forbartha Londain agus ní bheith an cúlbáire Shane McCarthy ó San Francisco na start into Rojas de Shachung Shach Gamari and Council Shlaune Shachti Donica Byrne Contort an son agus Egatera start into Titim Sheeran son con níos mó carach a hartas na Cosantori ach Egatera Dara Griffin for in Chéad Coolín Chaston son Dean Captain Farrellos na Parnells Ryan Ford leis Aidan McGarvey Ashty Ford, Chancellor Cooley Nella, Agus and Counts on Egg Reese, Lennon, Toshta, Derek Harren Shasnon, Gus Naston son again. London Egg Faken Gamahik Tusna him or her. Go Cooley and Gus got in score falls. You can start in and kick a Macarish to Shane McCarthy. Oh, San Francisco, Agus, oh, Gunta Evali, a Maher, Agus, ó Drainach a Gorkig an Tathair for San Francisco is hÉireann agus Shachung inis an start into sa tóir ar agéad scór an seo Ronan Orford Ibrahim an son go dtí captain Sinead Jack Lynch Míchéal of Brian McDade ó Philadelphia Tá sé tamlín ar teachta seachtaí lús nimmer agus lús an Cluiche Beidir. Táistil fada go leor déanta teachtan sa ruch na seachtaine ó Ceire Ord na stát éanta táistil sa Cluiche fecin son ag Niall Quinn agus bí léon ceisna chun ag kick séir ag na stát éanta agus fagu siad an ceansa fé Aaron Carr ó Gael Delco Philadelphia. Ar nó Cahar Cáúil céim in a Rocky. Chansanish a car and gate score. Okay, Casa áfach. For real, counter for real ag an dáhéamh. Cílann sé sin nuis go mbeidh kickamach ag Gavin Mackay ó Gael hÍoirchonneil. Ar go léir brú chun tosaigh an tán rééis sé fada go leor más féidir leis an kickamach. Agus ag deireadh Sár bhailú istigh I lár Parkinson ag Ryan Ford an captain agus Londain inis ar an móthir go mar brúna is ar na sátéanta Titim Shear Aidan McGarvey le seileh amachtaí Matthew Joyce Ashty McGarvey Iad an nuachtar go cinnte agus táte ceann íseal ibristeach an son lús níos fearr anta seansan inis ag Alfie McNulty ag Casa ach ag deireadh an cúlbáire sásta liganda sin dullar fóriil gá cheannar strain is aá Fallon Clort na scór Marvey gá Coolín ag Londain gan in scór fós ag na stát éanta. Tá Shane McCarthy gléireánach go maith tús na himar agus an clíán trasan around heile sig amach sá. Machtaí Jack Lynch, John Jack Lynch, captain na fórna. Garrett Treaton on Declan Kelly. Oscailtíon chance ag Owen Morrissey. Trasa Hainseach ag Darren Coolbarradin of Dohan istig an son. Agus ar chuméigent Irene le Londain is in a gláán amach ach bhí contúirt an son agus na stát éanta Garrett Treat. Green attacks the Macaries Tranona alling ar fadan soch an Peile.
Tráchtaire Ryan O'Connell. Tachdín taobh sudden for Derek Griffin for sin chéad cúlín sa cluiche. Griffin fósa dul. Trúr ag iarigé stoppa. Ibristeachtaín lán tosaí sin Sean Hickey. Hickey féhrú Carrick tastáil. Tarrant ó dhéanamh an son ag an réiteoir scuile leis nimmer cosint an bhaint son ag nú na stát éintach ag deireadh an réiteoir rá go raibh sé prapa féghó agus cílíonn sé sin go méid an kick séir amach ag na stát éintathe agus faoi sibhdómh ach dhéanamh cosint an bhaint ribh sin teachtamach a rís de háisiad Shane Bradley dar nó cúpla I se grethár Connor hí nig immert meas na dosathe agus seansan sig Aaron Carr go fada Shane Bradley báháin eile seachtaíon drethar Tugann si dí taon go maith cúpla seaí dar nó agus Bradley seachtaí le cear nó gach an count son ommarcha chuige deire agus seansa Londain é sin na bhailú agus techt go stadéir amach os na cosantóirí Patrick O'Connor Lán cúlín na fórna ríist ar hir Gail hir chonel techt trasna chúl héin an son agus go deire duine tá salchan boga dhéanamh agus ar dhéanana go deire Matthew Tierney go leor pelagadí seag Derek Griffin Cansan na bristeach Ró ada ag deire agus tugann sé deis de Sean Gavin ó Wolf Tones Chicago ach tá Caliste tarsúd kicks ar amach ag na stát éintathe agus faoi sibhdómh cé go bhfuil siad thart gach rud just dachar ar teachtar chlár na scór gotí seo Tá fáidir scóráin thart sé misneachtómh breathan agus Brian McDaden is teacht Tar lán go bara ar Dave Howell agus go leordín ag seasamh an dáhéamh agus ar an taobh sá den fos go Tráchtaire tu go leordín ag fearisteach agus fécintar an count ar nó slucht na nimmerthirí sá go leoracha ó Londain agus na stát éintathe tá hisismóirí nó sena hisismóirí nó cáirde tachantá ag taúló an sá tránóna agus Brian McDaden ríist kick má choristeach an son passisteach go fada le Aaron Carr deire tá sé bog beáí níos fearnis bhfuil slí ag an tríd sellh caiilte go deire agus lámh leithe ar Baile agus ar dalamh a chiíonn go méid kick séir amach ag Londain Is Londain techt báháin eile Trey Matthew Tierney chum an naomh hÉireann Dá ar an anna achlíar fadar agus bhí nuair cén le feiscin sa chéad cluiche Leathcheannais achlíochtúnta chunta Craobh na Sóisir tá ann I ceapfáid agus Derek Griffin a ríist Tá deachtaí an son é gáilt agus ag go deire an tá leotha agus brúanéis Londain féhrú agus é sin thnáis ag na stát éinte John Jack Lynch ó chuman churcií I mostún I teachtamach le sellh Dí halahú maithan son agus gadíocht in áíir mar in paspagáin mericach ach ag go deire dhearg le na stát éinte sin le sin ibre tríd Beartown agus beag seansaigh Matthew Tierney sin na smachtú agus a glána. Is Ryan Ford an captain. Can éon scóir le seach nómadach Calíis an son feicethe ag an réiteoir be kick séir amach ag Londain agus nóta tócan son den nachtre ag an réiteoir Niall Quinn. Is nó maithair. Chud bha sellbheith in áíir ag Londain ach beidir nach bhfuil se le feiscin go fóil ar chlár na scór an tunnachar sin agus dí halahú maith eile an son ag Connor Bradley. Ag go deire réiteoir gur bhábhar Londain a bheith an kick séir tócha go mar seachtaí nó maithair. Cé clip ag an níos oscailta. Go achhuairsáil saolas an eilsa Cluiche go dtí seo. Is Ryan O'Connell. Pascar knows Etfell and son, I bring Shamach to Londain, the Shelliver Nash go deire, Noel Maher reached. Alfie McNulty. Hena Do. Gonna Warwickshire Grave na Bratna, Vúidir an counts on Do a day, gonna nod a day.
agus bhí Conor Spinks anna bheith an lá sin tá sé an mainte Tráchtaire for sé cool agus coolín an Tráchtaire sin go bheith cumist é siúd chum ar bail Seán Hickey na Sliselle. Scoral aníisiil go dtí seo ach buntáistear clár na scór ag Londain. Seachas lá ríist. Lór imthóirí titim siaran san Noel Maher. Bristeach go dtí Ryan Ford an captain inis. Amach Clíhánach agus ag deire. Dachataí an lábhah mad ar a bell agus nish na státaínta ag brise amach bout amháin eile. Ibre contosig de Brian McDade. Lúsanta ní léon ceisfé bhfuil an céad scór le teachtómh tá si ag boga. Begáí níos fearnis, imthóiris in na sléad a ceann i gona Míchéal teacht agus well tá Londain tiite siaran son an ceann son Ibre tríd go fada le Michael Kerr an ceann son smachta tá si gimmert stigin san lína lán tosig ar na sé hain siad deis an son a dul chuine go duine bhfuil aing ábalta kick a gáilteach ar an coolan son sin íon ceist tras na hain se go deir Declan Kelly inis ar an déobh Leistig tá ón Morrissey fós a dul Contortionist to Londain and Cansonig Morrissey. Oh, stop her and Lena and cool bar Gavin Mackay. A din of Dohan. Agus Shanson son. Brishta agus stop her. Egmach vai in son cool. Agus well fannig na start into Tamlin Elton head score. Let's check the Mac Ryan O'Connell. Should be gone in Bearhouse out in Ishkalor. The Ibra fantastic egg na start into the Nancy Dernach. As he's in Titim Sheerchan and Ober Cossentin of Shakun Dara Griffin. Of Norton son ach Shilva Goni ag Alfie McNulty ag Farah an son tá Sean Gavin co-lúder of Ruamachtín Taobh agus ag Durhan Ashley Dara Griffin Leis dúrchasteach sa lár spás ó sa chórmach ag bhar lár park a Ryan O'Connell Ibre go snasta seachtaí Ryan Ford an captain Illing Geir Gama agus sin scór inspiráideach an son ag an captain Ryan Ford Trí coolín in ish ag Londain gan éon scór fós ag na stát aontathe. Probably rode a over Charlie Sheehan and son. No Drar own, that's Lena Lawn cool. Tráchtaire ríist, mis nach go gan cheist. Dúr scór a chlárú is an chéadú a lehastí nó dhéanamh finis Declan Kelly. Tá sé doppla teachtaín stad seo, brisin na haunta síos. Type of hot son agus an ceann me amach ar fóríl gá ceann ar fórílacha agus seans eile caiilte. Kick amach Leathcheannais Gavin McAvoy. Sé nó matí go le imethe go mar hena féin gan trí scór feicethe idir fad ag Londain Dara Griffin Rhys Lennon agus Ryan Ford. Is gá seans ar fóríl ag na stát aontathe. Leis an ceann Ibrethe chun tosig an sonnacha. Agus an pass dearnach an son geartha amach ag Patrick O'Connor tint go an son. Agus brise siad go mar Nistín Taobh an ceann agus snasta isteach go fada le Alfie McNulty. Londain ag bogan níos fear gan ceist. McNulty plucht is stig an son. Agus an kick séir gan ceist tailte. Kicks here seo an Forbartha seo hínamach písin beag eile más féidir ag Noel Maher. Orda gomach an Taobh an cool ó sár go bháil istigh an son agus na stát aonta ábalta teacht amach a ríist. Frála chu coolín a gháil go luúd am ceacha agus stát seo. Jack Lynch and captain Ibra tríd an son ag ríist an ansaí eile briste Rois go sús an son agus deis ag Londain Tráchtaire Dara Griffin. Nís mó seo le go siúd na aing eile ó Londain den amach agus stát seo. Agus Ryan McCready in ish.
déana ríist, for sé cúlín má, leis ag dearnach dómh. Sean Rú agus ceisna chur cosint na stáit agus tá sé Garrett son to Aidan McGarvey. Pass to go seach fada le Ryan McCready, chancer score and count on offag. Oh, go bocht for real. Trí chéine is straight up ag díma ortha leis an méid sellh ar fad atá Londain. Becercamid beidir 6 nó 8 cúlín chun tosig ach nílad ach 3 cúlín chun na maithasa agus né nómadí geamh catis a chun na stáit go mar teachtamach. Go bhfuil nó áireach fantan só chun bheith fécintar cuasaí be si san sa Leathcheannais. Leathcheannais go dtainna bheith arsúla barc an Craobh ar an damhnach. Leis go fátéantan son ag Charlie Sheehan. Ceann mar i bhirsteach go fada le Aaron Carr. Níos fearr deis son ag na stáit an ceann son ag sleanú tras níl an chuntar glanta sellh i gcónaí na stáit caiisi dul siar deis ar géad scór Declan Kelly ag Darren ceann son ag Kelly agus é Haran Seasnán. Thóg sé né nómadí go le nó beagnach fithe nómadach ag Darren le tá chéad scór ag na stáit aontaithe agus Declan Kelly ag aimsiú. Tar sé sin misnach dómh go cinnte. Thóg sé tamil mar derm ach ag deire ceann son cláirthe. Agus go dain bhí Leathcheannais ar chúlbeidir ribh sin inis kick amach an orda hain siad agus brise a bhábhar na stáit aonta about óháin eile Ronan Arford ó Chicago. Spásan is seo grothú níos fearcha ibre stachtí Declan Kelly an fear aimse an scór. Ceirchalú amach ach cai sé teach seach bhí sé leathcuoine bhar gitó go gúsáid fanna sé tamlín eile seastan sundí Jack Lynch an captain. Ón Morrissey inis. Tá sé ag brú chun tosig ag chuir níos mó ceisnis ar Londain. Agus sellh ríist ag John Jack Lynch an captain. Machtaíon taobh sáit atá Ronan Arford ó Wolftones Chicago fannacht. Lámh agus passan na mara an son na stáit aonta an ceann son cliste bristeach an beidir le sellh gáil tá an marca stig an son buaite agus deis ag na stáit aonta tart fé scór eile. Sean níos fearr le beidir 3 cear nómadal nús le feiscint go bhfuil níos fearr. Agus seantanis ag Aaron Carr. Fearna is lú chuidir na fórna. Well, illing géir go maith an áíre sethe. Fear Philadelphia. Ceann son ordathe ach taobh bonós ceann. 3 ceann ar 4 riil. Fanna an scór Murphy 3-9 hain. Is Gavin McAvoy sé gic amach. Céit le atá treis leanna raig go hana bhar cinna chun mar an scórna ní mar an idir na fórna bhaibh caiidán de ach bhaibh sellh de go leor ag Londain agus in áir becercamid is níos mó an tosa kick amach a ríist gur géh bhuachant agus bút go dain ag Ryan Ford an captain sin in plan pass agus kicking na chuir isteach chuige Rhys Lennon inis. Dara Griffin Cos tuair fáchan íg ceann chuir síos rúthar maithe dhéanamh ag Griffin beidir go le oscailtaí an son Griffin fóstal le seach a tar cool cad é mar chúl ag Dara Griffin sellh buaite ar an lína cúbhéidir go seaca agus landse agus ag a Dara oscail spás ó sa cór cool cinúnach ag Dara Griffin anna críochaige. Obair éonart an chéad sco agus déadach sé sin a bheith táchtach. Scór mór an cléthe chócóngrach. Sellh ríiste ag Londain teachta seach sa cléthe inis. Cool agus coolín ag Griffin. Leis meg freigra ag na stát aontaithe nó spreigh sé Londain dul raig níos mó well rud nach mé go na stát aontaithe ná farspór mór a bheatra go mrise be si tásta cúpla coolín a bheatra ach tuigeann siad iad hain ga siad cúpla scór eile gáil chumá.
Declan Kelly, taine bháin ar clár na scórdóibh. Kelly fósaigh sleanú trídach an ceann sin de hiúis na bróige. Agus well an praba, beidir gona bróise na státéanta go deire, well tá sé howlann son ag Aaron Carr. Ag trid a háisí, Londain le Sullivan son ag Aidan McGarvey go deire. Clúdach maach fad le nóil machar, Craobh Peile imar go siúd chéad lech má. Ag sin an difríocht ansaí má tosna ag briste níos agus amach agus scrista go deire ag cosantóirí Londain agus deis teachtamach go compórtach. Matthew Tierney. Chaman Naomh Ciarán. Is Patrick O'Connor. Seach nó mit fágus chéad le. Cluiche. Tá réasúnta má. Ryan McCready. Trúr mar haimpel ach máid sin fel roada. Agus arúnis le bheidénta hÉireann na stáit aontaithe tá ifir de is tólam fágan na parca agus ifir fithe cahar Kevin Haggerty a tacht is nó ifir Cardig se go dain tá ifir Cardig ón Garmley ó chaman Aidan McAnespy in Maston a tacht isteach agus arúdénta má se ag na stáit aontaithe fear mór se Garmley a rimil na Cearnóga agus beidir gur béis sin an plán. Couple líródár de chuir isteach chuig a rivan brise ficint an bhaig sé ceanna gáild agus ceola bhaintas an angad brúan son i teachtó Londain ard obairtéanta ag Owen Riley. Fear na Parnells ag seola na Pellamachtaín taobh hawl agus deis bát bhain eile ag Rhineford amsaí eile hosnú. Cúil agus trí cúlín gona éon cúlín amháin agus Rhineford bát bhain eile an lábhanard ag an réadtóir agus buntáistá tairt. Er 16 níos mó fan géad an seileh ag Londain ach ní leat ra cúlín. Count léit agus nasta hÉireann son Ronan Arford agus seantanéis ag Michael Carroll Chonamara Quails in Boston teachtamach. Befráil ó scór na gohfuil ag rih lehan éis sin buntá seo tairt son ag an réadtóir. Declan Kelly. Conor Bradley. Clíhána Garrett Trídan santa ón Garmley Dúrcha Sugar Bark an féidir leis difrig Lárionad a bhfuil tá seansúnta ar cúlan count stoppa bhí seansúnta ag Aaron Carr ach dhin an cúlpáir Gavin McAvoy sár obair an stigan son tá sé mé amach le kicú go féidir agus dahead ach seans únta chun son ar chúl i methir stré. Aber bhaidénta ag Garmley chun an pasa chuir leis stig. Ach, ag deire, cúlbar a McAvoy. So bháil má dénta san ád ceart ag an am ceart. Ach tá seantanéis ag Shane Bradley. Well, sé gard leis a countson. Fada le ón Garmley an countson iling dhéir go maith go ríist. Dúrcha Sugar Bark, níl sé sig le Shane go thomláin ó thaobh crinne sé fós. Agus an carú ceann ar fóríl ag na stáit aontaithe. Peile stála go stad seo. Trí nómad mar sin fágus i chéad le be cúpla nómad le chuir leis ach ní bheith mar an. Fear strád na cathrach Niall Quinn go má súil géire cuasaíonn sa. Gá hÉireann gur rugach go héon ceannas na himreóirí ins na tíre sin in Londain in Sasna agus dar nó futfad na stáit aontaithe imreóirí Philadelphia, Boston, Detroit, Chicago, Pittsburgh agus San Francisco ag immert óvann sa trach nó na seachún ar nún siad. Bantá seo tairt ag an réadtóir. Níor tháinig cén ceann agus cílann sé sin go méid kick séir in áit réasúnta inis an réadtóir chun focail a bheith hena clús comála Owen Riley agus ní mar bhéin ró chun an in áíire tíáil híal mise ach beidir go dailigh sé an charta buí ar an réadtóir agus sé tá sé meisteach lear an réadtóire ach níos háchtaí an son tas na stáit aontaithe tá kick séiricha agus scór ag tastáil godóite ag a stad seo
Drisléain. Leis an ceann ag Aaron Carr. Tóiste. Crinnes an son aige. Tharna Coolín acu. Bhearna Harnastí Cara Coolín. Lochlanta Moore. Taobhúla an sa Tráchtaire. Take siad go bhfuil golóir le déanamh. Forest Passion na Cúnisteach ó ríis de Lár Parca ardóbar a dhéanamh gcónaí ag Ryan Ford sin in fearrtáigh seasamh mac Tráchtaire Machtín Cliahan, Matthew Joyce in Isle Shelf. Loose in Londain gan éon ceist ach cosn an a bhaith dhéanamh ag gcón Sheehan an son ó Philadelphia agus an ceann ag Adera Haren Lína an muir ará bhábhar Londain nó bhábhar na Stáit-Aontaithe ach an réiteoir bun in Kicsair Londain agus seachúnaí Tré Noel Maher. Dara Griffin cool agus Coolín aige in san chéad leachtan sa. Agus ag brúcan tas gan is Noel Maher. Ag scór eile gáil Rivan Brisha, Alfie McNulty, ach go le Aidan McGarvey. Tá cóhiisce agus cómart anna bháthair ní léon ceist. Leis go tógan is seans ag Ryan O'Connell ach an ceann son dulta chlé agus ceirceáin díreachtaí inis fórílacha. Kicks Marnish le chatú Shane McCarthy ó chuman Sean I Shasa in San Francisco. Better go to seach an amcút of course a big nómad amháin le chuir leis an tucha. Má se tá deisio an elevator ag na Stáit-Aontaithe third fé scór eile ba bhrála chu ceann eile gáil Drisléain. Agus an bhearna sin a gúna písin beag eile. Tá sin ag bagart beánaí níos mó ar chúlagáim siú. Ibristeach an son tí ón Morrissey. Far mór bhfuil cúlaigh an son Neil. Scuil an réiteoir leis an immert. Morrissey, siar an son Ryan Tamori ag gléich na pelle an taobhsa. Duine go siú Brian McDade. Nis amach go fada le Ronan Arford ó Wolf Tones Chicago. Arford ceann sa smacht a go deas aige. Nis go fada le McDade. Tá si ag brúcan tosig big deisio an eile tá leanómad na mar sin fóstal dul sa chéad le. Thar siad fé scórbán eile beagán de Harrington Ganzi Gormley an son. Ón Gormley inis an tonadí fóstal dul can tosig deisir scór an count son ag Turlinged ach bhí Harrington siar feic an son ag an réiteoir. Agus some gur Kicsair isteach a bheith ann. Kicsair a bheith ag na Stáit-Aontaithe. Agus deisile Drisléain scór a chaimsiú. Tá 1-3 chun a bhdóghing agus stad seo. Ba bhrá lohan ceann son a chlárú deistarna inis. Harnastí Ronan Arford caisin fell bhaga go mar ó ag Adera. Se an tamisteig better gribh sé de cheart na postí a síl an son. Ach an adóg lahame séit an son ag an réiteoir Cara Coolín ní atra go mrise Londain níos fear an cool sin in áíire ag Dara Griffin tréis trí nómad agus fithe an difriúcht mór ach tá leabhar clic fós le dul ansá I Malin ab an scór laham ansá in san tarna Leathcheannais Sóisir cool agus trí Coolín ag Londain rá Coolín ag na Stáit-Aontaithe. Sa céad cúpla nómad ná an Leathcheannais Dernach agus Dara Griffin inis seansar ag Coolín an count on ag Griffin ag Casa agus ag Adera Haran Shasnán an leis Aidan McGarvey. Nastí Ford seansar Coolín eile agus an count on ag Rhys Lennon tóiste Morrissey fósta dul contortanis de Londain an count on ag Morrissey stop Aaron Lína an cool bar Gavin Mackay ag bhar Lár Parca Ryan O'Connell Ibrigus snasta seachtaí Ryan Ford an captain Ilin Gergama agus sin scór inspiráideach an son ag an gasníil an chuntar glanta Shelf I gcónaí ag na Stáit-Aontaithe caiisi dul siar deisir géad scór Declan Kelly ag Darren Counson ag Kelly agus Haran Shas chuir síos rúthar maithe dhéanamh ag Griffin better go le oscailtí an son Griffin fóstal seach seans a cool cad mar cool ag Dara Griffin Shelf boot Dúir sigur bark an féidir leis difrig lár géanamh well tá seans an sa cool an count stop a bhí Náisiúnta ag Aaron Carr
Trucanómad le féchant céimhheag a dul raig go dtí an Leathcheannais well Trucanómad ar leid mar seans Mohammed Cormac Dern himmartha go mbeadh an breise tastáil agus nua áireach cáilethe hena féin den Leathcheannais a bheith siúil I gceann chathrú chum na luachla scoil barcan crocaigh de damhnaigh ribh Leathcheannais na Seinseir idir dún na ngáil agus an ghailebh agus lámúr dus na bútóirí máise a bheith barc an crocaigh de damhnaigh céimhheag le nua áireach sin cheistfuair agus leabhar clíg ar leid le feiscint cé a chasigh lo an réiteoir na sin mar barc Niall Quinn réig ag cinnte go bhfuil gachtainna sna háitecha chuí agus nuairtá sesin sásta an fel le bheith caite in ordan sa ag an lár anad Forbartha tú cum na luachla scoil céad goáil an son ag na stát aontaithe agus siar a hain siad an son aber déanta gón marsaí fear céine le seilemh boutamháin eile agus inis teach an tosaigh tá Shane Bradley Browsach go más tarna le Ibre raigan son a ríist go dtí Shane Bradley agus deisir scór an count son Ibrethe go snasta hÉireann seasnán gan siúcha second fiúar an clog Bradley ag teach an tosaigh agus anna scóran son ag edas na stáit aontaithe Fear Delco Gaels I Philadelphia agus well an módúireach an son hamáin sé tríd an lár fear an hernastí éon chuúlaháin Tóca Londain Pradlin Líróda dul I bhór na stáit aontaithe boutamháin eile tá si tosnathe níos fearr sa tarna leanaí léon ceist fé Nis fécin lúsatánta Oscailtí lámh an ordan son híl mise an réiteoir tart an bhantáiste tá an buntáiste ag cílúnt go bhfuil scór lena chorn hÉireann seasnán an sonna go lán tá sí sin é ón Garmley agus well gá scór I nimach nócha second Siad Harbheith sásta. Garmley ar nód na tuismóirí an verticha ó hÉireann. Is siúr Dave eile cén séideach an réiteoirach I raig go maran kick Sarah Londain. Is freigur tastáilú siúd. Dín taobh sa spás is ag Rhys Lennon for se cúlín massacéad le. Ibre an tosaigh an son go dtí Alfie McNulty gan éonscór fós beidir go bhfuil deis níos tá Burton son á fearre á chosint agus ag a deire céimna san reis tócha ag McNulty agus kick Sarah amach ag na stáit aontaithe. For an umláin difriúlí tarna le go dtí seo ach tá pass sin a methir stray agus seans boutamháin eile glann teach má gadíocht an son déanta ag na stáit aontaithe Declan Kelly a dhéin agus well bhfuil kick Sarah an son hí mis a dachartaí an fella chur amach hí me raibh sé plúcht agus na bhaigh sé ag an deir an réiteoir ag scuile leis an immert Griffin an fear dhéimse an cúl Dín taobh sa ríiste chuig Londain an dá scór san tarna le go dtí seo ag na stáit aontaithe Immerthirí an dáhéamh a rugach san dá hir agus a dá áit I Londain agus fudfad America is Ryan O'Connell Londain beáín asreacht san tarna le tá se le feiscint chuir an dáscóir sin isteachar agus níos mó fuinmh agus níos mó de bheith inis ag na stáit aontaithe seachún chun tosaigh Declan Kelly fós a dul mar chomhlúdar tá Aidan McGarvey Kelly agus McGarvey Hernastí ón Garmley Módúireach an ceann chuir síos ach díhalah bhú maithan son agus an tála Londain teacht amach le sin boutamháin eile. Dín taobh sáún for teacht amach an son tá Donach a Burn os na Parnells Naisnistí Rhys Lennon Nuairach agus chuir na bliana Chicago go dain nuairach ag fanachtas sa Craobh chuidir Kyle Quinnig cúlín déanach a thug an lá leotha an gomadach siad an corn Tá cinnte go méid Londain nó na stáit aontaithe ag gur ráite sa bheith cho in tunachar imeacht an chorn teach nó na déadán ag inis seilemh ag Ryan O'Connell Spás inis ácrathú ag Londain díag ar níag Hernastí Noel Maher is tá sé cúsáid lehead na parca
Gadera, Stocks and Lawrence on the Aidan McGarvey. McGarvey was Marco Luther Morrissey, her nations on the Ryan Ford and Captain, Mactin Clihan, that she'd fine. Noel Maher reached, her national Ford. Shanice Far, I can pass her in a gun of a untuck. Agus, I get Darren Himmerhead, Tasha Shanima Hamach, like Kug Vedder Gestahed, Shat. Kick Kug Vedder Gestahed. Agus, Shin, if over Londain is stolen, we're bringing Noel Maher a whole kick. Kick Mahage. New, and Vogel should fade Dara Griffin. Vogel should fade Maher, Shat. Haruayan, if I can start into to. If we're Fahenig Fog in the Parkins on Michael Kerr agus Jake Rispin o Wolf Tones Chicago Tráchtaire and Abbotstown kick Cúgvedder started off ag Noel Maher Desher Londain and Chéad score I'm shoots Tarna la or to come back Maher will Crinnes to get a shake Casa for real Cuicang and Isher Strayaka An go buinte an seolta in san tarna le ní léon cheist gá chúlín ag na stáit Shane Bradley agus Owen Gormley agus Neil Atra ach Péire leis Morrissey de le Norda smacht a go háling an son ard léthirtar an gléthe Owen Morrissey goáil ma na seachún Charlie Sheehan Shane Bradley Winning agus misnach le feisce tunis gan cheist in immert na stáit agus Sean Gavin. Pass sin tóiste mas fer an pass har shot and shot Owen Gormley Ruher Maha Yenevige Mactin Clihan Aaron Carr Shanson so Shasta Coola Hain shid vi Náisiúnta gan son ag brista Sousa Gadera ag Londain becheartin orir gomioch iirecht liad an Countson scuilistach ach nirien costant an a bhaig Londain agus fuish of dove mar tá siad Favour one saw, kicks Machig Patrick O'Connor. Shooting cool bar at Gavin McAvoy. Nish Aidan McGarvey. D. Donica Byrne. Ashley McGarvey. Pass Shin. Gáin Collatach agus Rhys Dackerty Shelva Hamad. They can brew atá teacht on the start into. Agus Loudon Curry Shear about one Ella. Matthew Tierney and Tamsa. Aidan McGarvey. Favru. Shachun the start into later come Connor Bradley. Shachun son Kofada le Brian McDade. Shanice Fiar on the start into Tarek Aaron Carfin, Coolinig Deragus Derek Aaron Chasnon, Anna Coolinig Far Philadelphia, Agus, Nilatranish Bradman Soul, Ach Ein Coolina 1, Haina 3, Nod Cuig, Anna Coolinig Aaron Carr, Agus Santa Sucker Fad, and score all our Fad on Risha Denta Igna start into her. Shane Bradley, Owen Gormley, Agus Aaron Carr. Nish tá Londain favour ní léon cheist. Nish le Gearig score gaim siú ach Rhys Contosagan son tá Charlie Sheehan. Rihan Rosh Loha on Risha. Péirad a Dorton Banistore. Aidan Carlo ag Laham tá sé Trisha Hibru Gadisa. Spásan is stigan son ag Connor Bradley. Ag Titim ach Arin Lo Shelva Hamad. Chancellor Coolín ag Lán Tossity Owen Gormley. Oh, Sir Coolín ag Gormley. Count Driachtul. Favour an tarna ceannig a siúd agus táid Eric Ho Harrick. Ceiricúlí na sa chéile Nishica, Rihan Rosh ag na stáit éanta. Ahrú déanta Londain. Agus cosa uair beidir agus stad seo ag tastáil cimid gan second cé há treis Tráchtaire. Tá siad féhrú. Nish Oscailtí. Dara Griffin, Farah Yamshigan Coolov Cicadla, Tamand Contosig. Scored Tastáil. Shira Hanchati Sean Hickey. Counts on a Casa, Akagedera, a Casa. Agus Commission. Oshik later Nash. Agus Beg. Kick Sarah Stach is Dolum. The interesting role is like Coolbar, like here it falls.
Cosúil kicks here bheith Londain. Agus deis go dul ar neis go gon Green take amach an sa sin rock nó áling saoirigh an so in Baile an Abba agus an Lárionad Forbartha chuig cum na Luachlas Gael seansanis ag nóil maithair Londain a chur cúlín chun tosa go ríist ach ní kick éascé agus ní léon scór aimse có an marseach irid. So toast Dírach Haran spotted of an Sonic Maher on a kick. Londain got a cooling contest go reached. Hook she deno madarha. Score of Emshus Tarnala. I get there it. Tasha call. In a Carolyn Oda Shay. Reached pass alling an son. Toasta, Clichte. An order hen shit smacked an son. Again Lontasí Garbly, tá sé déanamh scrisis again Dacartí an fella come out off it. Agus immerhorí Tráchtaire an Ray Torkin kicks here amach for Londain Náisiúnta. Start into a Commentator gur hitring a bheann ach ní dul mé. First rod na Cahart Niall Quinn och an Clár hÉireann spotta. Agus fui sé vegan de Londain ach pass na an of a curly chéile ag na start into. Agus archbhfuil an seo dhéanamh acu for fithe Tráchtaire hÉireann Londain agus sinna Conor Spinks for sé hain a dó na hain godain gona Warwickshire agus stolam River seachta dog an Farkinson batla me sin nach lenaid an immert how Spinks a stig agus tegann sin is go bhfuil gála cosa uair ag stad seo. Kicks here, but fish. It talked to Mock Le Brew. Ach, Derry Glow Shelva Kamad. Cover Spinks and son Kate Tangavalik Far Parnells. So Bindalona and Cossagus Tasha Gorta. Tasha Favru. Tasha Lachos. Charlotte Lanun to Raig. Ach, Igadura. Let's come mesh able to Shelva Hernashik Loudon. Ryan McCready. After Connor Spinks. Loudon Coolin Fantastic and saw Malinaba. Rhys Lennon. Into Mahori Clich, Lord Napella. Terminal Mahari Hain on Echolix Clihanov. Brendan Rice on a Gashapparadi Koma. Ashti Maher, about one Ella. Ryan O'Connell left us a Dakar Schliel Hall treat and son. A Kirkwood of Adney's first Ternala. Ignis thought ain't but she'd saw Solution Gustant, August Lesson score on. August gone Atra, Ain, Hooley, no one against touch. A shell of a gonig Brendan Rice. Okay, better come out, she'd begun in Roa Day. Ach, and Turk Squealy Lesh. Lish better will Oscar Dagant. Fell Ibrahim Treed, agus Deisinish. Ag Londain and Dolo Gwynnig in a Sean Hickey initial shell of Shancer Coolin and Council. Oh, Shin Níosfear. Cora to Bad Níosfear and Sonic Natosa. Hickey at Creek New and Head Scorg and Varmore on around Towers. Agus Go Coolin after reached. Masha Dol Coolin Turnock. Ag Londain ag sin Guideha an Sonic Declan Kelly v Treeler again. Agus Tarring Sheer Choma. Agus Common Pontasha took a shell of a goni called Jake Rispin in Ish. Oh, Chicago. Garrick on Tossic. Shockley Morrissey. Agus found Rahanish or Morrissey in pass. Mactin Cleon. Rispin or East. Gormley. Avinter O'Hierone. Gormley falls the Baile goal chance and son are cool. Oh, and Cheshrev Shelashtig then Carnog. Well, if you say Aaron Lena, Agus Peter Gur Hitche Ishtach, Haran Lena, the Dun Gadarish and Kikarik at Harsha Court, all right, as told him. Kiksair, Ganoha, well, don't go in court, him come a court to Bui Tilte, Nach, that's a scored chance, Ralph, that's your record. Kick, Sair, Town, Agus, Shane Bradley.
Philadelphia Hogig. No, Yannick Godain. No, Dennick, sure, Dennick. She's a car horla, after Bradley can account on a Hogand. Can on Fiorna is Lou her, Iran Forna, about one, gone in strain, Haren Trasnon and son. Turn a cooling Bradley. Gonna have to reach the cooling on. Carry click Falca, Dakar Rogastadshah. Care Harrig na Costa Loha to for Londain, Sheenton, Sunshine, Connor Springs. Tá Bindalón an cos yesh nach tá counter chlé a chuirsteachar ní dóm go meisiábal a farir leúnta raig níl sé stigar a barc ach le beidir gá nómad ach beléir an chéad felle fuair sé hí gortú chuirsteachar agus is dominis go gaith sin farcha gágant agus bula sin dómh mar dúirt mé fuair sé cúlagus gá chúlín gona Warwickshire in Craobh na Bratinge go dain go raibh cúig cluiche ag Londain chun bheith na Champine an son agus mar dermse ag dearn himmerthe gona Warwickshire dóid eile nád a dethe bhúdar ach sé tá sé gorta agus tá pína chuirsteach an son ar Connor Springs be gá le ahrú inis á dhéanamh ag na Stáid Aontaithe agus tá ihre hochtíag sné Owen Ward ó Chuman Aidan McAnespys in Boston a sé siúd a teachtaseach in an Ronan Arford mar sé ahrú á dhéanamh fad na park an so agus caiig Springs an farcha gagan ní féidir le siúl beidir tan an na hoscoilin ar daigen mar tá brú go cinnte an son ar siúl agus ní má le duine cint ar be aine eiscint a fágan na parca le gortú agus Springs inis imethe ó ar an Londain. Tam gemacht, cúlín is na fórna gcónaí tá nua áireach go brach an pórdach trí go dtíon Leathcheannais a chéimh glótha Dakar agus táise cic amach a ríist an sonnig Gavin McAvoy taobh sa roundhaige. Rás chun sellbh búte ag a deir agus chuir chun ceann gus nastar raibh Calís Neil Dernator ag scuile leis an immer tíorthain sé agus an tán son le rispan é chamád. Stáit ag bogan níos fearr sa tarna le John Jack Lynch an captain ó Boston chuman chorcaí i Mastún agus deir seach an mór na corcaíoch an sá in éiring an tatan seún agus maintar dal gasó sa cós na chamáin na súlar fad ar an mála mór cuihan sa teach nó na sellbharíist ag ón Morrissey anna dar le go siúd Gormley Mac fada Brian McDade for Philadelphia Ishkans na Harrell Dennis on Owen Ward. Well, Triála gón Gormley Coolín agus tá sé sin cuma de Coolín a chifa in éáid. An tríú ceann inis ag ón Gormley agus táid boutáin eile ar chóscór hina cuaig na nád a hocht a cad é mar iirecht ag ón Gormley. Bhuiine an darnó a bháthir agus an dad ó hÉireann léir sin is de hiireachtaí tá chur an trasnán ag Gormley agus díogar ní go ríist misneach ag fás in fuair na Stáit Aontaithe seo chun go ríist ag Shelvin son Michael Milan ó Bostún agus club na Gaillimh tá sé sin good ar an ais ag Londain ar cóscóirt an tarna bhauta. Tá sé Coolín aimse sa tarna le ag na Stáit Aontaithe gan nach gá ceann ag Londain ach fós ar chlár na scór dada go díal idir na fórna ag iarg ag Galtar National son Conor Bradley féhrú ó titan sin son agus ina liútar látar mohan sin ach ag a deire an kickséir tucha i bhábhar Londain tócha go mar beag drama go deire an so denim semach tráóna caiig taribh a going. Rís an lámh is an son Sean Gavin ag iarg an felláid ar mór láidir téigeir se Thomas Waters agus ag a deire aíonn le sé gáilt. Chuman Naomh Ciarán, teachan tosa ganis tá Matthew Tierney fearló chuman Naomh Ciarán ibristeach go snas de deisinnis ag Ryanfort a Canaracht ag tastáil inspirád agus is sin imisteachtaí imime le Carnóga brúta Mackinson agus ag a deire ag sciúra agus ag sciúra ar an lína Derrick be kick cúig féidir agus dathe deile agus seansal ag Londain dul chun tosaigh.
sé nóil maithar hógan ceann a ríist. Cúlín na bháinnig ag go dtí seo. Ach brú le go héin kick ag stad seo an chluthe. Den oben mar sin fáca. Kick le teachtain is ó nóil maithar. Ceann an ag casa a ríist cúpla ceanna maithar stréir. Sécing ar fóríl fanan an scór mar bhí tá míid fós ar a chótharaigh. Is denas an ag sin McCarthy teachtamach leis ag amach. Chun Hán í seasa in San Francisco. Ó buinte níos go háling an son ón éirigh Matthew Joyce agus deisian is ag Seán Hickey cúlín níos túisce. Carrick Tastal Hickey fósadal an count Corishis Desher Coolin and Countson Ibrahim Stock Haran Shasnonig at Derrigan Lawn Tossi Sean Hickey and Tarna Coolin ag Farn around Towers Agus Londain Goffa Coolin Fantastic Bout one Ella. Meshachsa Dino Modernach Gach Shelf Gach Teneval Kotalk to kick Sir Ganovan son Agnes thought into a later Nash and Rachel Agus the Mona sauce to Toshid, Margaret Router, Bugga, Gamahagus Gamaran son, under the Ella, the Shach, and Vine, HÉireann, thought into Glenamid and Immert, Brian McDade, Parishach and son, Ishin Tacht, Macharish, Noel Maher, Probably Road and son of over Ryan Ford. Mishnachanish, Glowndon, and scored Derna Caw, Eid Contosig. And Culinator and Captain Ryan Ford, Takantasik on a fellow Dorish Ahe, Spósir Glehan Traston son, Eg Ryan O'Connell, Idrogá Chorla Vishay, Mile and son, Agus Keelan Shishin, Gulshishin Brishta, Agus Charlie Sheehan, a den of Dohan Tachtamak le Shelf Boutawan Ella, Agus Beg Trid Gadera Tomic Integ Nastate to Shachun Connor Bradley. Kicks here and son, the revolver. Start into agus tá an tahrú sin inis le bheith dinta a có agus over fú denim semach tá Tráchtaire bhrin sin é Dylan Murta a Wolftones Boston agus ahrú chumá le bheith dinta gan bhaile ar an Londain ach lena mis leis an immert kick séir tóca ag na státe into iad Coolín chun Derrigan son agus tá 8 nómad fáca Sleanú tríd Carrick Tastal leis a gitógan Countson Ibrahim Stock agus Ibrahim Haran Shasnon and son ag Declan Kelly and Tarna Coolin dusna stát einta agus tá idir cho Harrig don tríú bhauta ní féidir na fórna se hascarún Tony Míchéal. An cáfis nach mechan breise tastáil chun na fórna se hascarún Tony Míchéal agus anna diaile Tráchtaire riúr nu Arab ag an bainse folamh ag an dáhéamh gan bhail. Cléthe de fanéile se ag an stad seo. Cuoine gur cléthe trach an ómad a gceist ar núns na seoir. Fuair na stad aonta nach raibh le chéile a ceirh out ar fad. Tríla go míar fór campa I Míchéal agus tréáil in íag agus an son in limnach ó hús na seachtainna. Agus anna hispántas tu an kick amach sin mithir stré go Shelf Nash ag na stad aonta Garrett Reid an son tá Owen Ward. Agus amachtain Clehan go dtí Rispan Harnash dín Lantasí Gormley anna dhifríocht an Honna sé Stock leis a gitóg ón Gormley an Countsa Ibrahim Stock bhfuil seansar cool stoppa ar an lína ag Gavin McAvoy sin obairúntaach ag an coolbára bhí brú ar an son agus Londain ag teachtamach boutáin eile an immert a dul cheann na parca. Slúamór I tachu leis an dáhéamh go dainn an soteach núna. Nash hain siad an son go dtí Kieran Houlihan. Tugus sé rud ag an speisialta leis an cléithe seo bhuachant mar tá siad annach thóngar chuir fáil le chéile cuoine go raibh Londain ceithre Coolín chun tosaigh ag an riise ach anna dar le ag na stát aonta agus iad a trid go básan tá seachún a ríist in Countsa ag léite go háling ag McDade ach tá kick séir tucha I bhábhar Londain agus deis eile ar scóracht tá dá cheann Dernach ar stréachá. Rachel chun leabhart le fear na stát aonta chomá.
Forbartha Baile nocht an son Jake Rispin. Agus Climax sin bhfuil seans eile is gnól maithar níos an dá Tráchtaire aige fóraíl agus be sé I ggéirigh gur third time lucaí bheith ann dó. Nach uaireantain nuair aon kicking mar sin stray bíonn sé dechart an bhisneach ach tá sé tríis céim nó go idir san reis a gáil chomá. Well, chun ceartart an réiteoir Niall Quinn bhrúg séach pí sin eile. Ach, ní kick éascé sin tána fórna chóscór. Héine sé gunmh nád an ai. Agus cúgnómad agus raon secondí fácan tá Baile an Abba kick cinúnach an tá ag nóil maithar chun leantain a chur cúlín chun tosig. Tógann chuid ama. Ordathe gus nasta hÉireann spotted of Misneach uig, Misneach aige. Agus tá leantain cúlín chun tosig uairháin eile héine seach le nád an é. Sin bháfairt na stáidéanta agus ríist fécinn lús tánta. Iad chun Derek an isis. Cúlín idir na fórna. Buntá sé tugad Gormley. An pass Derek a méhir straight. Beidir gan Iróg le Morrissey a gáilta. Immerthirí chur corp agus gair ar an dalamh an son tá gúling in san ceannfuid an son ag a fear Londain agus anna hens go nach dómhí carte eile an son agus an immerthirí trid gadara I chur gair ar an lín an son bhí seans an son ag na stáidéanta ach ag gadara briste Susan son an tansí sin agus cílín sé gur kick sé amach agus faoi sibh báháin eile de Londain. Na headlán luireachtain sa cúlra isteach amach ó Airfort á clín ceann an córat an lín agus imime amach Harris ag gadara agus an kick taobh lín inis a bhábhar na stáidéanta. Ann fósaá trí nómad go lethir mórdóir atá fácan sa I Baile an Abba agus Brian McDade an isis. Cúlín atra anna haspáanta sa tarna le tucha uatha agus seachún an isis Declan Kelly. Gá cúlín maithaige an passion begáí nómar go gobar le déanamh ag Morrissey. Déanta go maithaige. Achúrsáil eile. Morrissey féhrú an fel cailtar an tarnaíar puchasús. Sciúpa machar slíagant an son agus Rispin a déanamh dóhan an son. Hén Ferris Ardé chu sé nádas na fracha Shelvan son agus na stáidéanta ríos tréid Charlie Sheehan. Fad na talúna raisiad. Dín taobh an far drama go deireann Sean Gavin. Ba siad fáinach, tugann siad go bhfuil cúpla nómad fósiltáil. Gormley anna felladóir sethe. Gairisteach oscailtaí an son ag ón Gormley bhfuil Climax tá gan ceist an son. Ba cearcha me carta chomá an son agus deis ar cúlín an scór. Bátáin eile ag na stáidéanta. Leis an réiteoir ag leabhart le Rhys Lennon ar naomh hÉireann. Dachan carta Baile. Me seach sa leabhar chomá. Gánúm agus 5 second fácathe. Ba seans ar cúlín an scór ag na stáidéanta agus an tam ag amach chóir leis an son á chur ar immerthóir freisin agus chun an ceartthirtas an immerthóir an dóthaobh anna achlíocht ionta agus anna chléir fáta go gáir sa tarna le chuoine go raibh na stáidéanta ceithre cúlín chun deirg ag an misisiúr bheith gá cúlín acu 7 cúlín aimse sa tarna le agus deisir nachtú ceann inis agus na fórna don gahrú báta hairint ar a chó scór ag Shane Bradley tá sé sin déanta aige Bradley an tríú cúlín ag a siúd agus bátaháin eile táimid ar chó scór antá héine 7 le nád a 10 agus san níis an lasar sa bhara gach ile teangahála se bell cótáchtach. Agus cumnómad am cútah gorta tá mé ceapa chomá beidir ghónómanú trí ar leid Londain teach an tosig ar nós cis fellan son bheadh anna chleachtaigh maintir na stáidéantar sin tá fel ar náisiacha. Na dtíine in san seastáin haulún dóthaobh ag luaigh ag seasamhar na cosa seachtí Gormley sin éon fear a hastógú seileadh hart agus táid an clé immerthirí cléach is stig sa lár Gormley Climax gan cheist. Well tá deis inis ag na stáidéantathe Arim híos fum go Team USA
a minic ariantoid na Cluiche Olympica ní fada ún na Cluiche Olympica ach tá fuair na státaínta I tart sár Spórt Peile an so teach nó na Lárionad agus deisinis beidir gan chuine dul chun tosaigh agus sin ins na secondí deirnecha do gnáim san tarna Cluiche Leathcheannais. Stan Iling Gergamani riála siad tart fin na postaí ní dhéananig. Tá misneacha go bhfuil am golóir se garmlí gúling an son. Beidir go méid sé sin costas a gribhéar na himar an green takeamachchanis ag sailsiú go láidir an úsáring a himna go raibh tilhail se lasta ach tá an green deirnach ihe takeamach an son. Tá mé fearú go mat an chóra ó héh am cútramh an gcuirtathe agus for an chóscóir. Sealah ar náisiúnta na státaínta bhfuil imreóir ábalta rud ag an speisialtaí anamh san ceann san imreoid trídach ag deir léite go maithan son ag Matthew Tierney. Leis na linn chóir feice go fólacht tá dimime stachas chéad nómad. Chuine go méid anbreise tastálann sa chun na fórna scarúnt más gá ag deir na himart an Cluiche Leathcheannais dé dána go barcan croch ag tuairseo sé í tá mé cinnte Mas gádal di an breise ach tá siad achlí bhfuil bútóir in ceann na fórna sinnaíon cheist fór. Mar an amatá fácha tugadh sé rud ag an speisialta leis an Cluiche á bhuachant. Leis amach chofad leis an anadí sin ag Ciarán Húlahan. Nis, beidir bhfuil seans déanach deirnach ag Londain an ceann ibraisteach go mar agus na státaínta titim siar tá deisir cúlín an ceann ibraisteach agus ag deire Haran Trasnán ag Matthew Joyce ó chuman néamh hÉireann an scór is cinúní beidir go dtí seo Matthew Joyce Iling Harbheith géir cúlín chun na maithasan is atá siad ach dearan go méid immert amháin eile tá muid go dain in amcútamh gart an réiteoir ag gléach go dtarfaí ar náis an líród agus tá sé sin beáin díana stólam. Níos go ag gur thug sin kickró bhar. Ní sé go chahabh an áda, sé sin beáin díon beidir ar nu áiric agus stáisiúd an Cluiche. Nach an clogurrag bhfuil gá nómad dam cútamh gurta caite beidir go méid immert amháin eile ach tá an buntáiste go stáid seo ag Londain agus iad chun tosaigh an ceann ag nu na státaínta agus tá cailísin son gléite ríis bogus sé chun cainge well in isnáíomh caiith na státaínta teach an tosaigh nu áiric ag fannachtas na bútóirí sa Cluiche Leathcheannais seachún na státaínta agus an deis deirnach beidir cá tarint ar a chóscórnún dríála siad an cúl well tá si tréis a bheith arás tarna lefah sé dachar ortha in áiríar an Cluiche seo a chailún tréis an taspáintas a thugad arútha. Le iarachtan sa cúlra USA tá sin na ggéirigí de spraga go deireann son se chun Declan Kelly ach tín clíháin agus well an tam ina gcuine an son chuine go raibh seansacóir ribh an brise ar scór agus héad an réiteoir an adóg má se ní mór dehanna síanamh tá trí nómad beag na caiisiid den amcútamh gurta agus garmlíon is le seileh a caiisiid fellh agusteach. Ní mór bheith déanamh aonrúthar nó in Baile chur ar chósaí ag stáid se mar tá clog ina gcuine seo chuing ón garmlí trí cúlí núnta gin ceann ibre seach bhí sé féhrú ag deir an cúl bara i teachtamach ní glána únta é seileh ar náis ag na státaínta bhfuil seansan son ar cúl marsí le seileh cadí na rana cai sé dul siar. Tá imreóirí tuirsú tucha tréachta ach tá sé sin imethe ar thaobh na lámha deise agus ar fóríl agus beidir leis sin seans na státaínta. Réiteoir Niall Quinn ag fear ar an úrdóir trí nómad go le caite an sod an amcútamh gurta tá sé rá an cic a hógand ach an geadó sé immert amháin eile sinnín cheismór cúlín idir na fórna. Seaasún go dair sé immert amháin eile agus bhil ag deire an buntáiste dul a bhábhar Londain ba siad brasástanis chuirsaí a bhfuilú síos agus an buntáiste is lú sin a chamád atra anna chluicheann san tarna leithin áiríir catú anna creaún táirtas na státaínta san chlí chrididir viidir chulín chun deirigh chum ceirh out ar fad ag stáid seo cúlín chun tosaigh
tá Mainter Londain ag stad áir seo agus iad ag graim docht dangan a chur an málín cuithe seachún ar an ansaí ríistí Drisléain. Tá míid ag immert cearnómad go leith ag stad seo agus ag deire an buntáistá Tartan son bhí Thomas Waters agus ag deire léithe hÉireann be corta chumá ag gón Morrissey ach níos a hochtaí de Londain gúil an clog agus an tamá bheld díag ar níag. Chuirte buí ag gón Morrissey de frí dhéanaach sé caiic ar mé híscúil nómad fáchathe agus óchan ag an tar Dave Línan níos a gom tá míid ag immert bet na cúg nómad an isis. Ní raibh an méid sin stoppan a bhí cúpla gcóir tú agus réinfá athartha beidir nach deisinis ag nóil maithar gá chúlín ó chican is éirice. Beidir deis an bua chin tú tá bhaintear Londain ag stad áirithe seo an grín amithe. Ceann an áirithe agus ag deire casa ar fóríl seachceangar stré. Nis sin cheiste méid immertúáin eile ag na Stáit Aontaithe. Ní dom go bhfuil sé ag lár na peile go fóil. Tá siad cúlín chun Derek seachún inis an cic ag Shane McCarthy. Ó Sean Tracy San Francisco ach an adóg dhearrig sétansa I Lárionad siad Londain agus nu áireach a bheith le chéile ag Leathcheannais na Sóisir dédánig I barc an crocaigh bhí an dair leathansá bhad níos fear brise crídas na Stáit Aontaithe hon idir le chéile ansá agus thugadidir anthespánta sa tarna le agus thugadidir gachrad dá raibh ionta ach ag deire Londain I déanamh dóhan Matthew Joyce leis an scór déanaach cinúnach sin I tairt buad éon chúlín amháin dómh. Beisiad le nua áireach dédánig go barc an crocaigh ach an scór déanaach an seo ón is tarna cléthe Leathcheannais cúl agus 8 gúlín ag Londain ná a dé ag na Stáit Aontaithe cógáirteachas le Londain. Sa céad cúpla nómad ná an cléthe Leathcheannais dearnach agus Dara Griffin inis. Seansar ag cúlín an count ag Griffin ag casa agus ag deire hAoine seasnán an leis Aidan McGarvey. Ashley Ford seansar cúlín eile agus an count ag Rhys Lennon tóiste. Morrissey fósadal Contortionist to Londain and counts on Morrissey. Oh, stop her and Lena. Cool bar Gavin Mackay. Give our Lord Parker, Ryan O'Connell. Ibragus Nasta Shakti Ryan Ford and captain Ilin Gergama Agus Shin score Inspirodicon son. Egan Gosney on Hunter Glanta Shelev Igoni the start into Kashi Dulcir Desher Gate score Declan Kelly. Get Darren counts on Kelly Agus hAoine shot. Kershis Ruher Maha Yenefek Griffin better go Osculty and son. Griffin Fostal Shock Chance Cool. Oh Kade Mark Dara Griffin. Shelev Boot Sugar Bark and Fairlish to freak Lorgan of Welta Shansonta or Cool and counts. Oh stop a V Shansonta Tarnala. Ibrahim on a reached could he Shane Bradley because Desher score and counts on Ibrahim Gus Nasta hAoine Shasnon gone shook a second few Nish faking loose tonta Osculty Love and Ordens on Heel Misha and Rachel Tart on Vontoshta on Buntoshta Keel Kofada le Brian McDade Shawnees Fiar on the start into Tarek Aaron Carfin Cooliniga Deragus Derek hAoine Shasnon Titimach Arin Low Shelev Hamad Shansar Cooliniga Lon Tossity Owen Gormley Oh Sor Cooliniga Gormley Count Driachtul Shkins the Harrell Dennicons on Owen Ward Well Triolic Owen Gormley Coolin Agastashe Shin Koma Och Noman Faka Schlaunu Treed, Carrick Tastal, Lesha Gitogan counts on Ibrahim Stock, Agus Ibrahim Har, Agus Nasotin to Chitim Sheer Todd Desher, Coolin and counts on Ibrahim Stock, Agus Egadera, hAoine Shasnon, Eg Matthew